Ingti Sangho aphan, nangtum aphan ke political ale aphan pusi pu, labangso aputhak nangtum pi pen ma? Bang. Political ale aphan pu alam jadi lasi neli dak la wai ki kethang kacherap dulu ke. Ale aphan kali ma kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, lake chapter kaprek. Lapuson lam katevar aphong aphong lo, alangli. Non anghoi along kangni ta methang, keklem nangji ta methang, rat alam karju nangji ta methang. Seta hala klem un-epo, komatne aphan koklo, komatne aphan arvaklo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR election along. Chingrum nang pulotangte hala dak ke neli dun-edet pulotangte hala abang lo neli song le aphan kamatha abang. Kachingrum along pulotangte lake neli kadokave ta pini khei isi, mai isi, ok isi, isi pulotangte vang nangji pusi pini dak dun kente. Lasi non alangli abang nangdong rong pulotangte alanglisi pini ke party chipi rong lo. Neli alang ta pupi da tete. Alanglisi lake chili rong party. Pini khei chili le ta party chili rong alangli. Lasi pini laso abang ke ilitum khei isi angbong laso abang chethak thepin laso PGR issue alam abang ke alangli methang ta pulo dak ingkoi arni. Ingkoi Thangthang ingkoi arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo kente laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abang ke ilitum papipedet nangji pu dak chekroi sarsi neli lo. Pi apot lo dia alangtum pini laso alam ilitum pulo. Lasi neli amutpi puji pu abang ke hala, neli eviction la-an arni, la-an arni nelitum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Ha ahin kaprek keponji aphansi non bor-ibom. Seta ilitum abang hala pu abang ke suidun nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji ke klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli phe suri ningje non seta eviction nangklem nangpo, la othip nangji neli pu abang. La klem non. Lasi non apini son son abang ke go back kehang nangkok abang ke mungkin alang ta pulo lapen non ephi neli ke padunji abang helo. Dak don suri hini do. Guwahati High Court order along ingdeng throk throksi along lang pulotangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abang ke non amat eviction keklem along abang ke palong ponche nang, pale ponlongle lang. Till the returnable date. Mane, Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abang ke eviction klem pon bitha ponsi puchot mo phi bana di lata. Paipai pho ke tamelo. Non abang ke ninghang pulotangte Guwahati High Court order akimi nangklang ke ticket council asor abang dak ke harli un. Tapi hala katharlele ason. Tharle vekpo pulotangte kopi pusi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharle vekpo pulotangte kopi pusi dak sai pati kibomlang. O hem akimi pi pusi ronbomlang, jongsi tharle vekpo pulotangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chot ne. Lasi non ke amutpi rat aphan choningrilo. Chingvaibomlo, chinghibomlo, klempo, klemdappo, ban, nelitum chisikbomlo pu laso abang ke inghon nangnelo. Laso abang ke ning chepangsam nangnelo. Non ke klemdetlo pu theklongle tik abang ke nelitum ke lake ining chepangsamlo. Lapen anpar abang ta, ethe, labang eviction notice kedamtang abang ke 15 days apor pilo, ni krepho apor pilo, ni krepho apor angbong pen eviction abang ke klem nangji pusi alanglitum abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi, Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang, pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM ke hai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abang ke lasi halabangso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai ma ke daksi theklong dak. Alangli dang pulo, eviction notice kipilo pulotangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphan nangpo alanglitum. Alangli pini kopilo tang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan ghongki japo pu bai pini ningjelilo pulotangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta palelelang pini arni anta. Cheparjan cholo pule lake eviction ke rat aphan kapalu kapalong pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan cholo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni krepho aphan eviction notice kipi lam kan halaso nang neng sinang mat chot lasi. Pini ke thekdaklo lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak ni ni dak tokrap dak ni pu ba. Isi ke notice lo, isi abangke law enforcement abangke hang nangji pu aphan. Tame pini ke ni krepho choklo, sitame pini arni ta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nangle lang lake neli le kaningje kali, alangli methang si pherangke amei along pini si kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapan kachobai kali lang tangte. Lake methang si nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abangke jong nangkok, pu nangkoklo, lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta, ethe alam abangke non, isi alam pini dak kedo-an puke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta, komatlo nangli Karbi ma, Karbi. Halaso Karbi pu kachejong pensi itum ke pini karjap pu tangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo, ana Karbi atum ta, nanglitum Facebook along me, social media along me, nanglitum nahok tame, labangso kachesong aphuthak abangke, lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo nelitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo nelitum ajakong manpo lasi, hala abangke kadokave Karbi Anglong atok ano, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abangke halalo, lapen ilitum kachesong ke aphan abangke non kachesik me kedo dolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesong ponbom tam ponbom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechok tanglo pulo tangte rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar-i aphan isi pathan pachini abang itum pachini ko dak pherangke achatai pen tame lapen itum dungjung ahin pen tame hala abangke tangdak bom hala abangke itum ahin pen pachini bom lalo. Eviction aphan police force nang-oji pusi kipu. Sitame atumi abang theklonglo kachesong armu atum aphan mate police force atum ong munak labangso aphuthak nanglitum pilo puji. Lalo labangke rat theklonglo lo. Kachesong atum nangthulo pulo tangte police force ba ikone. Kachesong armu pen de police force nang-ong muji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abangke labang ta police force ave lapen dote pusi iphan thanji. Lasi la number isi do rat aphan padu. Lapen number hini abang do. So aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulo tangte lake rat atum ke lake pressure ipi lo. Democratically pressure ipi. Kachesong lo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengpi pulo tangte ente chechok chetheng bre tong mi lo. Alanglitum si chechok chetheng ni pu ningje ver abang lo tangte. Te chechok chetheng the pulo tangte kachesong vet lo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulo tangte lake duklim tang pulo tangte. Lasi kachesong avedet nangji pu abangke lake non langdam do pulo tangte nelitum lamchak chepaplengpledet seta rat ke dukli boi pu lake indirectly pen isi ithi kaningje alam keman dan. Lasi nelitum abangke lake kroikre lo. Lasi pini dak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle dik ke kachesong ke lake ingtonte lo lake alangli jongsi le ningje thomkep seta nelitum ke thevelo nelitum nangpo pen abangke PGR, PGR eviction komantu lo klempo. Lai thevelo. Nangli the paro ningje non, the suri ningje non, nelitum ke thevelo ningje. District along ta eviction keklem tang district along anta itum birta ini kali endo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan ura gazette notification non ri aret ke longle ta hai mane. Lapen kelongle kita puta pune lo. Ate halo ke state headquarter ta kona konne, halaso ke flag jumps dolo, halaso ke alo ko kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pini arni hala kelongle juga kato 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 lo. Lapen halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along pen ta eviction keklem dopiklo tangte alangtum ta gazette notification chokli purali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem setame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni anta council atum oldest chita bohi along ta ke government land seta kedolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala ta ke PGR arong amen han ketok ten hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation of 1954 ta council nangpi-etlo. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly hala maso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, kechengsi ajakong longle ajakong ilitum ajakong. Tangte along kaprek district along si klem un pulote ilitum along along abangke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-edet alam ave, lapen dak kerem di alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labang ke akaprek kali lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i pas lake nangkok ke. Kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i. Kehaihe ko hala si ko. Thik lake kerem nangji a-case kali lake. Lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court order ta do, Supreme Court order ta do, lapen pini arni an ta haladak ke chita bohi lo kelang government land pusi pini arni inut aphan ta patta kipi do kente. Tojar lagi do han 1980 ahut rung do haso haso thang enton toklo, non ke rung ta rungledetlo tangte. Lasi labang ke government land pulo tangte hala ke council atum laso along aphan kuti ma kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, the court atum along abang ke non council atum kachedam nangji akenangsot, lasi haladak abang kacheparem ho ke lake kaprek kali, CM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem, lasi hala ke matha pame nangji. Patumi het jong itum dak, Karbi atum dak soluk sodak dak mikri abi api dak itum pen komat lo Diphu ahichi lo abang keche kebi atum kaprek kaprek ke hala PGR VGR along kedo akhei keche kebi atum nangkangnek choi nangkehing abang itum chetherak mesen. Bang ning arong chichibi chetherak mesen. Hala angdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke, neta Karbi di ho pu dak pini pherangke ke ma, amei kepha Karbi pulo tangte, Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen, alangli kematha pen, laso abang ke matha thik nangpo pen klem thik nangpo. Hala je, lasi. Chalo, CM. Apotsi alangliphan kejong haso pusi go back pu nangkok, therak tha pu nangkok, ning cheremlo tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nai na chonghonglo to, election pajut si nangkroilo. Election jutdet pen to non nikre pon aphi ta kroilo. Hala pen andet pen high power committee seng-etlo, non chiklo jon apor aphi ta hala ta kroi-etlo. Election notice pi-etlo, nikre pon la tharli ko kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni itum si klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pule komat nangsi pulang. Lake itum hem mek jangkur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan ta pu jongbong, komat inut banghini aphan koibok hala ke chot kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin namoi anuttin, even BJP along kedo atum ta lake kari isai si kente. BJP along kedo atum ta kacherap ke pilo dak. Aso kachesong BJP along kedo atum penang dak lang do kente. Lasi lake amut ke Karbi atum kari. Karbi atum kari, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song ko party pulam tame lake song pulam tame lake amut pi abang ke ilitum angbong si jasemet pet lake Karbi pusi prekjam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pulam tame lo, komane APHLC pulam tame lo, ladak ke Karbi ko party pensi amut pi ta ladak ke bang. Lasi, laso along abang ke non jasemet pet alangli kipu abang ke go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alangli si inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aripo apot abang si alangliphan labangso along pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang an abang ta klemkle tik abang ke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot puke anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangrai pi nangji, lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji ta nangpajok nangji pu aphansi alangliphan pahai lote. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok atum ta kejok ke atum dopo. Tapi komatsi kehai ma, hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini pu kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte bang nangjang ilitum aphan. Nang-arjap noi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo. Pini Ronglihang along na infinite strike kedoji pu dak kachesik hadak nangkakhamkhe kali. Vangnoi hadak pini chesong rapen nangson pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan kelangrem, kachesong atum aphan keber, kachesong atum aphan kaprek kether ke hapen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan. Angkung, angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan kesan kibung, hala masi angdeng si theklong lasi, go back puke pu nangkoklo, lake penap penap dik ke CM Tuliram Ronghang pen ang kaprek, penap jongsi komane Ingti sangho, penap jongsi komane Rongphar si jongsi komane penap, komane Terang jongsi pini CM jongsi Karbi Anglong Autonomous Council jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Muna Chauhan pen pulo lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphansi pupo ke dak te. Lasi amut pi alam mangela. Keklem lap lupen he. Notice pilo, dak ke la banner tardamlo, nina te kopi mane klem nangji klem laplo. Seta kevang bom te klem bompo, seta la, labangso kachesong abang non abang kelang, chesong nanglang. Seta nang itum pilo kri ke. Kachesong along, sopinso police atum so-arlo atum aphan areng hu kepaso aputhak nangli pilo ne puji. So aputhak abang ke nelitum so-arlo, Karbi Anglong so-arlo apoi pen nelitum labangso aputhak ke la law and order atum aphan abang ke nelitum condemn. Athema so-arlo aphan areng kepaso, areng ahu kepaso, avi aphi kepaklonang lake sopinso law and order atum lake la alangtum arideng along do seta alangtum ot un-e. Aron ave. Tangte kopi apotsi patumi abang ke so-arlo atum aphan, sopinso atum, law and order atum kopi apotsi areng paso. Kopi apotsi avi aphi paklodet. Kopi apotsi non hospital ke admit nangkok. Labangso abang ke neli ningje ingtung, Ilitum chipudamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong keja kethe keding atum pen akeja pon kechokche po. Athema law and order lake alangli pulo, alo puni CM amethang masi alangli pulo, law and order lake nelitum arideng ave. Arideng ave pulo tangte kopi apotsi ako alanglitum aphan ako non abangke ako nelitum aphan keheno nangkok. Nelitum ladak kachesong ke nelitum song ave. Majok asong ta ave, ladak Karbi Anglong arat si nelitum kachesong. Karbi Anglong atok anu pensi kevang pensi nelitum kachesong pen. Lapen ako nelitum jongsi kachesong kedam, nelitum violence pen jongsi nelitum kedam puson ke nelitum aphan nangtheng tame, nangchok tame. Seta patumi ke nelitum Soroda kepathu ahong klam along pen kevang nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nelitum hala, nelitum aphan nangkepi atovar abang nelitum vangvedet seta nelitum belek atovar le dam seta nelitum ingsamjin pensi damlo. Memorandum ma nelitum mate pinpur alo nelitum kahodai damji pu ajoine si nelitum hapu-an damlo lapen dak pen nelitum nangchingruipo pusi nelitum mathalo. Seta latum along along nelitum aphan nangkekhang nangketengtheng pon ajoine si nelitum ta pali un-edetlo adim along alo. Seta non nelitum jasemet ningduk abangke so-arlo aphan areng pasodet pusi nelitum abang ningdukpiklo lapen nelitum DC Karbi so-arlo atum pen inut DC penang mandamlo pu nelitum pu alo nening chethelo. Lapen ning aronglo. Seta alangli non nelitum ketheklong abangke alangli law and order aphan chari pon thekthedetlo, a-ot pen aron pen alangli tingkhat pon thekthedetlo. Nelitum so-arlo ahin pen ke ningje pon. Sani isi alam arjing tung lang, la BJP asorkar atum abangke so-arlo so aphan keraikom pi pathipik mati di. Lason thakthak si Karbi Anglong ta BJP lo, plus la DC ta Karbi pinaplo. Laso aputhak nangli ko-ansi la kejok van dolo Karbi Anglong along abangke? Neli jongjong pen kipudamji kakipu kangtung ke lahelo. Alanglitum BJP atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan kaiketa adiang pur si along si do. Tangte India adang, Bharat adang anta so-arlo atum akejok van ave. Non chelangdam-etlo pote Karbi Anglong arlo bihek district anchot, anseta nelitum Karbi aningsopimar atum, asarpimar atum akejok van ave. Laso ajoine si nelitum patpatum het ta neli rengso nangkok. Nelitum methang a-anvan si nelitum kachehang. Bang anvan le nelitum kikhidam kali. Nelitum anvan kechechokji aphan si nelitum kachehang chot. Laso along si nelitum ta rengso nangkok. Sani isi alam arju tung lang, la non tin Karbi Anglong atum so-arlo atum keraikomji pu ko-ansi ning chethe dolo nangli? Chimunisi chujeng bajir ta ning chethe ave. Atumi kachesong along so-arlo police avedet mani la, le sopinso police atum le so-arlo atum aphan areng apapholonglok. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng thangnat ason ta ave. Latum ari angse si do, so-arlo police atum dopik, seta latum arideng kaibong ta ave, konane hele ta ave, ari angse si latum do. Seta latum abangke so-arlo aphan ta paphophe, sopinso atum aphan ta paphophe, sopinso police atum abangsi so-arlo atum aphan ta ke-attack ta do. Komane aphan ke hele anor pensi toklo, hospital admit lo, komane aphan abangke akeng keng vanglo, thana ta pondetlo, labangke tuve ajo ajo si chevandetlo. Itur kesak ta dolo, aphu kesak, aning kesak, la-an ta dolo, sopinso, hala black python pulo ne kopilo ne atum abang lo. Chok.